Pamiarsa, pemerintah daerah Kabupaten Karangasem warsa 2023 mawali molihang kuota pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja PPPK. Kuota PPPK inucap 1.483 kursi, inggihan antuk tenaga kesehatan 556 formasi, miwah tenaga pengajar 727 formasi. Kepala Badan Kepegawaian serta Pengelola Sumber Daya Manusia BKSDM Karangasem, Komang Agus Sukasena maosang, formasi PPPK puniki anutin saking Surat Keputusan Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Kemenpan RB warsa 2023. Warsane mangkin Karangasem molihang jatah 1.083 kursi. Sumber anggaran rauh saking dana alokasi umum DAU. Nanging wilangannyane durung kajantenang santukan petunjuk pelaksanaan miwah teknis PPPK durung tedun. Ngenenin pengadaan PPPK sampun kasiagayang. Proses pendaftaran seleksi katarkayang kabungkah saking tanggal 17 September kantos 3 Oktober warsa 2023. Raris seleksi administrasi kamargiang tanggal 17 September kantos 5 Oktober. Yadiastun sampun molihang jatah PPPK, pemerintah Karangasem kantun kakirangan SDM, utamannyane tenaga pengajar, tenaga medis, saha teknisi. Karangasem kakirangan guru kantos 300 diri. Kepala Dinas Pendidikan Pemuda Olahraga Karangasem I Wayan Sutrisna maosang, jatah PPPK sane kaicen ring warsane mangkin anutin asil kajian. Kauningin sawatara 300 formasi kasiagayang majeng guru kelas, raris sane lianan guru mata pelajaran. Tenaga pendidik sane terdaftar ring Dapodik wantah 512 diri. Guru sane terdaftar ring Dapodik sida ngrebutang kuota PPPK. Selanturnyane kakirangannyane sida kadagingin saking pelamar saking lulusan PPG sane terdaftar ring data Kemendikbudristek. Kawewehin pegawai pemerintah Kabupaten Karangasem berstatus PNS sane pacang ranjing pensiun ring 5 warsa pungkuran, wenten 1.723 diri. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.